Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā, tātou atoʻa, tō Niʻa Mataʻi nei, nā reira atoʻa ʻoutou tō Raro Mataʻi mā, e tae noa atu ʻoutou e ʻāpeʻe nei nā niʻa i te reni natirara, teie iho ā faʻanahoraʻa Facebook tā tātou. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana piti, 26 nō Māti, 2019. I roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou, tā tātou i mātau nō te parau, Hiti Manihini. I teie mahana, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi i te hōʻē manihini nā tātou. Manihini ʻāmui mai nō te tuatāpaparaʻa i te tahi mau tumu parau faufaʻa roa, i roto hoʻi te arataʻiraʻa i tā tātou mau uʻi ʻāpī i te tahi reni maitaʻi, faʻahiahia nō te oraraʻa nei, i roto hoʻi rā i te parau nō te tūʻaro. ʻŌpuaraʻa teie, nō te reni maorohia mai na e teie manihini tā tātou, e i tae mai i teie mahana nei, tē vai noa ra terā tautoʻoraʻa iāna, nō te faʻaitoitoraʻa, nō te tūraʻiraʻa i tā tātou feiā ʻāpī, ʻia maitaʻi mai i roto i te oraraʻa tūʻaro ānei, i roto i te oraraʻa tōtiare, ʻaore rā i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, tōtaiete, e rau noa atu ā. Nō reira, tā tātou manihini nō teie poʻipoʻi, tō tātou ia mono tāvana ʻoire e iva, nō Punaʻauia nei. ʻO Antoine Rua, e peretiteni atoʻa nō te ʻāmuitahiraʻa nō tō tātou ʻoire nō Punaʻauia nei. Tē faʻaineine nei rātou i roto ia te tahi tere e tupu i roto i te mau mahana tā tātou haere atu nei. E nāna hoʻi rā ia e faʻaara, e tuatāpapa hōhonu roa mai i teie tumu parau. ʻIa ora na, Antoine. ʻIa ora na. E aha te huru i teie poʻipoʻi? Mea maitaʻi roa. ʻIa ora na mai, e haere mai te mea e feruri e tāpura ʻohipa nō teie mahana. Teie mahana, tē ʻoaʻoa nei Hiti FM i te fāriʻiraʻa iā ʻoe i roto hoʻi tā tātou rātio nei. E ʻua ʻāmui mai ʻoe nō te tuatāpapa hōhonuraʻa i niʻa i te tahi ʻōpuaraʻa, mai tā ʻoe e poroporohi ra i roto aʻe nei. E teie tere, tā ʻoutou e faʻaineine nei nō te tere atu i te fenua o Aotearoa. Nehenehe ānei e faʻahōhonu mai te reira? E, parau mātāmua, māuruuru maitaʻi iā ʻoe Hiti FM. Fāriʻiraʻa mai iā mātou i tō ʻoe mea, rātio. E māuruuru tō tāpura ʻoire o Punaʻauia. E te tere tōʻu, haere mai vau i ʻō nei nō te tuatāpapa, e nō tāua parau, e nō te faʻaara atu, te huiraʻatira o Punaʻauia, tē reva nei, tē tere nei mau taureʻareʻa, nō te ʻoire o Punaʻauia, i te hōʻē faʻanahoraʻa paʻiraʻa pōpō, i te fenua ra o Nūtirani, nō reira vau i tiʻa mai i ʻō nei. E tano tātou ʻia pāpū, hōʻē noa tūʻaro, discipline ʻia parauhia tā ʻoutou e ʻāfaʻi nei tā tātou mau uʻi ʻāpī i te fenua o Aotearoa, te parau nō te paʻiraʻa pōpō. Nō te aha e tei rave atoʻa mai te tahi mau tūʻaro ʻē atu? ʻOia ia, ʻua manaʻohia e reira, e tere atoʻa hoʻi te tahi mau tuhaʻa tūʻaro. E nehenehe rā teie rā, teie rā nō te paʻiraʻa pōpō teie mahana. 18 rā teie o te haʻutiraʻa o te ao nei e tupu i mea Manukau, i Ōtara. E tiʻa atu te pupu nō Punaʻauia. Nō Punaʻauia hoʻi, e nehenehe te mau taureʻareʻa, nō roto mai rātou i te parau ʻāroʻa o Punaʻauia, tei māʻiti, mau feiā maitaʻi. Nō te tiʻa atu, nō te amoraʻa atu tō tātou ʻoire o Punaʻauia. ʻA tahi roa rā, ʻa tahi roa rā, taureʻareʻa nō te parau ʻāroʻa. E ravehia ai, ʻāfaʻihia ai i roto i te faʻanahoraʻa, ʻa tahi rā mātou e reva i roto i te faʻanahoraʻa. ʻUa reva te tahi mau pupu, tei mātau mai te ʻēhia i ʻō nei Tahiti nei. Mai iā Pira, mai iā Tefana mā, mai iā Huahine mā, pupu maitaʻi, mai terā rātou tei reva i terā tūʻaro. Teie rā, ʻa tahi rā tō tātou uʻi ʻāpī, nō tō tātou ʻoire, Punaʻauia nei, e haere ai te faʻanahoraʻa. ʻAita e nehenehe te auraʻa, e nehenehe tāua parau te tahi teie aho ʻāpī nō rātou. E te ʻoia e nehenehe tāua e faʻaito tō rātou ʻoaʻoa, i te mea tē faʻaruʻe mai nei rātou tō tātou fenua nō te tere atu i te tahi fenua ʻē atu i tō tātou, maoti rā te fenua o Aotearoa. Teie nei, Antoine, mea nāhea terā ʻōhieraʻa nō ʻoe i te tāuʻaparauraʻa ia rātou, te fārereiraʻa i manuia roa ai te tere? Te tere mea feruri ātea-hia, ʻaita e nehenehe feruri nei te tere piti ʻāvaʻe. Feruri ātea-hia hōʻē matahiti, hōʻē matahiti hau. Hau riʻi nō te feruriraʻahia, tāuʻaparauraʻahia, hou hoʻi ʻua feruri e roaʻa mai iāʻu te tāpura ʻohipa, te faʻanahoraʻa, paraparau atu hoʻi ʻua roto i te parau mau feiā faʻatere, ʻo te tāʻatiraʻa rahi, ʻo te uʻi ʻāpī nō Punaʻauia, fédération paʻi ia, paraparau ia rātou, ʻia fāriʻihia mai. Faʻanaho hōʻē faʻanahoraʻa tāpura moni, ʻaita e nehenehe haere noa mai terā, e faufaʻa. ʻUa faʻaineine mai mātou i te mau faufaʻa. E oti pauroa, faʻanaho, faʻaara te uʻi ʻāpī, faʻaarahia te parau peretiteni nā mua, te parau, faʻaarahia te uʻi ʻāpī, tē vai nei terā tere. Tē vai nei, e māʻitihia te mau feiā maitaʻi roa, nō te ʻāfaʻi ʻō. Parce que e nehenehe te hautiraʻa nā hea parau tātou, hautiraʻa quartier noa, ʻaita. Hautiraʻa rahi nō te mea, e tae atoʻa mai te mau pupu nō Samoa, nō Fiji mai, nō Rarotoʻa mai, nō Niu Terani atoʻa. Mea rahi te pupu nō Niu Terani e tiʻa mai, e mau feiā faito mai te teie. ʻAita e nehenehe e parau ē, ʻaita, ʻua ʻite vau, mātaʻitaʻi vau. ʻUa ʻite vau ē, te hautiraʻa, e nehenehe te hautiraʻa, e nehenehe te pataraʻa pōro. E parau tāua nā reira, e nehenehe te pataraʻa pōro. E hautiraʻa, e tiʻa atu tātou, e tiʻa atu Punaʻauia. E haere tātou i ʻō hauti ai. Roaʻa mai te parapaio, mea ʻoaʻoa, māuruuru tātou i te Atua. Mea, ʻia tae ra tātou i roto hōʻē faito maitaʻi i ʻō, ʻia ʻitehia mai te iʻoa o Punaʻauia. ʻUa hiti mahuta rātou, ʻua hiti mahuta terā mau feiā e faʻanaho ra i ʻō, ʻa tahi ra mau hui ʻāpī nō Punaʻauia e haere ai i ʻō. Te faʻanahoraʻa e faʻanahohia mai, mai tā tātou e parau atu, te ui mero e terā hui ra, ʻua ʻoaʻoa ānei te uʻi ʻāpī, parau mau roa. Te mau uʻi ʻāpī, e rave te rahiraʻa e 40, e 50 mātou e reva. E 50, tē vai ra te mau feiā faʻaineine, te mau feiā haʻapaʻo, mau feiā, mai iā mātou, feruriraʻa nō te parau nō te taʻotoraʻa terā mau mea, mea rē, nō te rapaʻauraʻa iā rātou, nō te puʻaraʻa i tō rātou mau ʻahu, rātou rā, mau feiā tūʻaro ra, tūʻaro nō rātou. Terā mea nā reira paʻi tā mātou faʻanahoraʻa. I roto i te rahiraʻa 50, e 10 nō mātou, ʻua tae ana mātou i Niu Terani. E 40, ʻa tahi roa ra rātou i tō rātou oraraʻa, taureʻareʻa i te ʻoaʻoa i te rahi. ʻOaʻoa roa rātou. Maoti e te parau nō te tūʻaro rātou i te mataroa e te fenua nō Aotearoa. Maoti te tūʻaro. E nei tō tūʻaro nā e ʻere tātou e tae nā niʻa i terā mau faʻanahoraʻa. Parau mau roa, parau mau roa. Tē vai atoʻa ra te peʻau nō te taʻere, te hīroʻa tumu, fārereiraʻa, te reira nūnaʻa, e tāna peu, e. E, māuruuru maitaʻi Antoine, te parau hōroʻa ra e challenge teie, international, mai tā ʻoe haʻafaʻahi i te huru, te auraʻa, e tae atoʻa mai te fenua Fiti, Hamoa, pēnei Australia atoʻa, e tē vai atu ra te mau fenua e ʻāmui mai. E aha te huru te pae, te faʻaineineraʻa te titeti manureva, ʻua ineine te reira, nā reira atoʻa te parauhia tāua e passeport, ʻua ineine atoʻa te reira mau mea Antoine? E, mai tāʻu hoʻi e parau tiʻa atu ra, i haere tātou, i faʻaineine te ʻōpuaraʻa. Tauturu mai tō tātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire, hōʻē tuhaʻa, hōʻē tuhaʻa moni, e tauturu atoʻa mai, nā hea parau, te uʻi ʻāpī, te mau uʻi ʻāpī i haere nei, ʻua hōroʻa atoʻa mai rātou tā rātou tauturu. ʻUa faʻanaho atu mātou, e tīma o Roroa, hōʻē ʻoriraʻa popaʻa, ʻia roaʻa mai terā faufaʻa, ʻua ʻimi mātou i terā faufaʻa. E ʻua roaʻa mai mau faufaʻa, ʻua haʻaputuhia nā terā faufaʻa, ʻua nūmerahia mai nā, nūmera mātāmua nō te arataʻi nō te 50 taʻata e faʻahakatarohia ʻo 7 mirioni. Teie mahana, ʻua ineine pauroa. ʻUa roaʻa pauroa mai terā mau faufaʻa, i anihia, i anihia, i anihia nā, ʻua roaʻa mai, tō noa ra tā tātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire, mea hope ia tiʻa, ʻo te māʻitihia mai te faʻanahoraʻa nō te parau paʻi subvention, e ʻere e nehenehe, tā ʻāpoʻoraʻa ʻoire, hōroʻa mai e tāna tuhaʻa, mea, ʻua oti rā faʻanahoraʻa te hōroʻahia o te rima o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e faʻanahohia mai hoʻi. Tei roto i te haere, tei roto i te manuiaraʻa te ʻohipa. Nō te mea, i tāʻu parau atu, tuhaʻa moni. Tō mātou titeti manureva, ʻua peʻe ia. ʻUa peʻe pauroa, nehenehe parau atu teie mahana i terā e piti ʻāvae tei roto i te avion. Te piti, ʻua reva atu ra vau i te fenua Nutarani, ma te hepetoma maʻiri aʻe nei, Monirera. ʻUa haere atu ʻo hiʻo, fāfā hiʻo, fārerei, nō te vāhi taʻotoraʻa. ʻUa nahonaho atoʻa. ʻUa nahonaho i teie mahana. ʻAufau atoʻa hia atu nā. ʻUa oti paraparau. Pāpū ia terā mau taureʻareʻa e reva ra i teie mahana, e vāhi taʻotoraʻa tō rātou. ʻAita mātou e faʻaea i te tumu rāʻau, mea toʻetoʻe mai te fenua Nutarani. ʻOia, parau mau roa. Mea toʻetoʻe, e teie nei taʻoto noa i rāpae. ʻUa oti. Parau nō te māʻa, ʻua ineine atoʻa. ʻUa hinaʻaro mātou e nā rātou e faʻaineine mai te māʻa, muri iho, ʻaita. Nā mātou e faʻaineine tā rātou māʻa. Mea tē vai ra rā tō mātou taʻata e tunu mai te māʻa i ʻō. ʻĀfaʻi noa mātou e tunu mai ʻōna. Nō terā vāhi, ʻua ineine ia te parau taureʻareʻa. Fāfā atu te mau vāhi puʻaraʻa ʻahu. Fāfā atu te mea parau nō te fare maʻi. Fāfā pauroahia nā. ʻIa fifi noa atu mātou i ʻō, ʻua ʻite mātou e tiʻo, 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 tiʻo. Nō te parau e, nō te mau taureʻareʻa e reva nei, i ʻō nei mea, nā ʻō nei atu. E, ʻua roaʻa atoʻa atu e parau pārururaʻa ia rātou. Parau mau roa, parau mau roa. Parau mau roa, nā te mea moni. ʻUa rave rāua pāruru i terā 50 taʻata e reva ra. Nō te pōmaʻaraʻa rātou i te manureva, te pārururaʻahia rātou e tae noa atu i ʻō e faʻaea mai mātou terā 10 mahana i ʻō, hoʻi mai mātou, e tahi mai mātou i terā tauraʻa ʻāvea mai i tō tātou fenua, ʻua ʻore parau nō te pāruru. E pāruru mai, e pāruru tāʻu i rave nō te mau fifi e tupu atu, ʻaita tātou i ʻite e aha tō muri mai. E fifi maʻi, haere te taote, ʻaita mātou e ʻaufau, nā terā pāruru e ʻaufau. Terā ʻāfata pāruru ʻo GAN ia. Piti, fifi noa atu ʻoe te fifi e pohe atu, nehenehe, nā GAN atoʻa e haʻapaʻo mai te parau nō te faʻahoʻiraʻa mai. Parau paʻi tātou nā te reo farāni, c'est une assurance complète. I roto i tō tātou ʻoire nō Punaʻauia nei, mea rahi te mau tāʻatiraʻa e vai nei, e mea rahi atoʻa te mau taureʻareʻa tamāroa, mau taureʻareʻa tamāhine, e ora nei i roto i terā mau tāʻatiraʻa, i roto i te mau aroā, teie nei. Tē faʻaineine ra ʻoe i te mau taureʻareʻa tō tātou nō te tere. Mea ravehia hoʻi te tahi mau tītiʻaraʻa, ʻaore rā ʻua ʻite anaʻe ʻoe terā, nehenehe ʻōna haere terā, nehenehe haere. ʻUa ʻite ʻoe, faʻanahonaho hoʻi tāpura ʻohipa mai terā, e tuō, terā mau taureʻareʻa, e haʻuti rā rātou pauroa te hopeʻa hepetoma. I roto i te tāʻatiraʻa rahi faʻanahohia nā mātou, parau paʻi mātou interquartier. Mea rahi te tāʻatiraʻa i roto, nō roto mai te parau aroā. ʻO rātou tē haere mai haʻuti pauroa te tāpati. E reira, mau feiā tītiʻa tei māʻitihia nō te haʻapaʻo ia rātou, nā rātou e tītiʻa mai. ʻO mea, ʻo mea, ʻo mea. Parau mau, mea vitiviti nō mātou, nō te mea haʻuti noa rātou, haʻuti noa mai rātou nā muri ia mātou. ʻIte ʻoiʻoi nō mātou, ʻite te mahana nehenehe, tāpō noa mātou, e parau, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea. Nō te mea, ʻua ʻite mātou, ʻua ʻite mātou, mea faʻaineine rātou, faʻaineine rātou i tō rātou mau aroā, haere mai rātou haʻuti tāpati, faʻaineine, haere mai rātou haʻuti, e ʻaro te aroā, te aroā, parau tāʻatiraʻa, tāʻatiraʻa, e ʻaro rātou, e riro māʻitihia te mau feiā maitaʻi, e riro faʻarahi, tō Punaʻauia, teie te faʻanahoraʻa. Te uʻi ʻāpī Punaʻauia, teie te faʻanahoraʻa. Nā ʻoto hia, tē vai ra te mau feiā maitaʻi atoʻa i te taime. E fifi. Nō te ʻohipa, nō te oraraʻa ʻutuāfare. Nō te oraraʻa ʻutuāfare, nō te ʻohipa, nō te parau moni. Te parau nō te parau moni. Mea, nāhea parau ē. Terā toru tuhaʻa tā parau, parau moni, e nei parau fifi terā. Nō te mea, nō te mea te tāpura ʻohipa, mea hiʻo āteahia. Hiʻo āteahia, faʻaara āteahia. E parauhia e te uʻi ʻāpī, feruri ātea atoʻa mai. Parau nāhea mai ʻoe, mea te tino moni tā ʻoe e ʻaufau. Tā mātou i ani, 35, 35 000. Mōre ana te tino tō tāua reo. Tei ani noa terā nō te tuhaʻa ia rātou i anihia, nō terā rahiraʻa mahana. Tei roto pauroa te tāmāʻaraʻa, tāmāʻaraʻa, taʻotoraʻa, taote pauroa, pārururaʻa ia rātou pauroa, tō rātou mau ʻahu, haʻutiraʻa pauroa, tei roto pauroa. E nei moni rahi roa te, ʻaita e mea billet avion aller. E parau paʻi e tāua mea ra, titeti manureva nō te haere noa, ʻaita e peʻe. Terā nō tuhaʻa moni i anihia ia rātou. Tāʻatoʻaraʻa, mea ʻimihia nā mātou. E fā mātou i ʻimi. Mai te peu e hiʻo ātea riʻi atu tāua i mua, i muri mai paʻi i teie tere tō ʻoutou, tā tātou, tā ʻoutou e faʻaineine nei nō tā tātou mau feiā ʻāpī, e aha te tahi faʻarahi roa e vai ra i muri mai terā? E, te reira, tē vai nei teie hoʻi ia, mea tītiʻahia paʻi teie ia, e nei mau huru taʻata teie nei roa mea tītiʻa. Muri mai rā, i hoʻi mai mātou, e hoʻi, te faʻaineine, tei roto mātou i te faʻaineine rā te mahana, e haere, e tere atu mātou i te fenua Raʻiātea. Fenua Raʻiātea, tē vai ra ia terā faʻanahoraʻa, e faʻanaho ia i te fenua Raʻiātea, ʻoia Taputapu Ātea. Tāʻu haʻamāuruuru mai tō tātou tāvana Taputapu Ātea, Moutame. Tōna taʻata i peʻe ana, tōna rima ʻatau, e mono tāvana atoʻa ʻo Laso. ʻO Laso atoʻa tā mātou maitaʻi, e terā tāʻatiraʻa, TNT, TNT. Nā paʻi, nā rātou e faʻaineine mai ra terā faʻanahoraʻa. Te piti rā matahiti. ʻUa haere atu mātou matahiti mai ra nei, 100 uʻi ʻāpī nō Punaʻauia e haere atu haʻuti nō te tuʻeraʻa pōpō te tūʻaro, fare tūʻaro. Teie matahiti, teie matahiti, ʻua nuʻu atu terā tāʻatiraʻa i mua. ʻUa ani mai rātou, e tuʻu atoʻa mai rātou te parau nō te peiraʻa pōpō. ʻUa faʻaara mai rātou. ʻUa parau, ʻua faʻaara ātea, mea faʻaineine ātea atoʻahia. Teie mahana, ʻua nūmerahia, 160, 170 mātou e reva ra. Tāʻu e mea. Mea rahi terā. Mea rahi terā uʻi ʻāpī. Tē anihia nā niʻa i te ʻahuru mā, nā niʻa i te uʻi ʻāpī nō tāna, e foto o te ʻohipa ʻia faʻanaho na, e te tō ne ho, mea hōroʻa nō, hōroʻa pauroa i te uʻi ʻāpī. E ani te uʻi ʻāpī, tātara mai ʻoe hōʻē tōtā nā te pūtē, nō terā faʻanahoraʻa. E parau e tāua 12 farāne, 12 000, 12 farāne noa. 12 000 farāne. 12 000 farāne noa, tē anihia atu nā niʻa i te uʻi ʻāpī. Nō te haereraʻa i ʻō, i roto i terā faʻanahoraʻa, 10 mahana mātou i ʻō, i Raʻiātea. I roto i terā faʻanahoraʻa, tō ʻoe titeti manureva haere hoʻi mai. Parau nō te pārururaʻa ia ʻoe. Pārururaʻa ia ʻoe. Te parau nō te tāmāʻaraʻa, parau nō te taʻotoraʻa, parau nō te faʻahororaʻa, te reo mataʻi nā ʻohiraʻa ia tātou, parau nō te piriaro pauroa. Tei roto pauroa. Terā nō te uhi ia ʻoe. 12 farāne. 1000 farāni, 12 000 farāni. 12 000 francs. Tē ani nei te uʻi ʻāpī, terā mau uʻi ʻāpī, tē haʻuti ra rātou i te aroā. Pauroa te tāpati, tei ʻō rātou. Peiraʻa pōpō, tuʻeraʻa pōpō i roto i te fare mea tūparu, ā. Tei ʻō rātou ia mātou ra, e, i ʻō noa rātou faʻaarahia, haʻamau tāpaʻo tō i ʻō. I ʻō rā, ʻaita e māʻiti. ʻAita e māʻiti rā, mea maitaʻi ʻoe, ʻino, mea maitaʻi. ʻO hinaʻaro e haʻamau, tāpaʻo ʻoe tō i ʻō. Haʻavitiviti mai te hōroʻa mai tā ʻoe mea, tā ʻoe karatia. Hōroʻa rā mai hoʻi ʻoe, tei roto ʻoe. Te reira ia mea nā reira, ʻo Raʻiātea ia terā. Tāpae mē, te 25 nō mē, haere atu i te 2 nō tiunu. Tē ʻitehia atu ra te tahi oraoraraʻa, ʻiʻeʻiʻeraʻa i roto ia ʻoe, te ʻatuʻaturaʻa mai tā tātou feiā ʻāpī, nō tō tātou ʻoire Punaʻauia, inaha e ʻere nō teie nei, tē vai ra te parau nō te toa moʻa, te mahana, tē faʻaineine nei ʻoutou e tere te fenua o Aotearoa, tē vai atoʻa ra hoʻi te mau tūʻaroraʻa e tupu nei i roto hoʻi tō tātou ʻoire nō Punaʻauia nei. E faʻaora atu i roto i te heiva, e i muri mai hoʻi teie i te fenua o Aotearoa, e tere roa atu i te fenua nō Raʻiātea i Taputapuātea. Mea rahi teie, Antoine? E, roto i teie matahiti faʻanahohia mai nā mātou, ā, roto paʻi i teie matahiti, e 20 tāpura ʻohipa tei faʻanahohia nō te uʻi ʻāpī, i roto i te aroā, e, roto i te ʻoire Punaʻauia. Ā, nā te parau aroā e faʻanahohia mai. Terā tāʻu e parau atu, haʻamata aʻera mātou i te, nā hea, janvier, January. Haʻamata aʻera mai mātou. Ā, te haere noa ra, pauroa te hopeʻa mā hepetoma, te tupu ra mahana maʻa tāpati, mahana maʻa tāpati. Terā ia, nō ʻō nei noa ia. I muri mai, tē piri atu ra tātou e pēhea i te ʻōroʻa nō te ʻānani. Tē vai ra te faʻanahoraʻa rahi atoʻa tā mātou i faʻanaho mai i te ʻānani, te parau nō te hōroʻaraʻa nā te mau ʻuaʻa, parau nō tāpaʻohia atu te matahiti te hoeraʻa, mea ʻāpī tāpaʻohia atu te hoeraʻa ʻuaʻa nā te parau aroā, ā? Mai te hoeraʻa tiurai, e te tuʻeraʻa pōpō, nei taua hitu taʻata. E faʻanaho na matahara i te hopeʻa matahiti, mea rahi te tāpura ʻohipa, tei faʻanaho mai, ʻua faʻanaho i te parau nō te toa moʻa. ʻUa faʻanaho mai te parau nō te haereraʻa i Mākemo, ʻāvaʻe Tītema. Tē vai atu ā, tē vai atu ā, mea rahi. 20 tāpura ʻohipa nō te uʻi ʻāpī, nō roto i te parau aroā i faʻanahohia mai nā mātou. Teie mahana, ʻua ʻite pauroa te parau peretiteni haere mai ra. Tē vai ra te mau tāʻatiraʻa e tei hinaʻaro, e tā rātou i ʻite ra, e ara ra e tei ia mātou. E tē vai atoʻa ra te mau uʻi ʻāpī e vai ra nā te parau aroā hinaʻaro ra e haere mai, niuniu mai au. Haʻamau, nehenehe tātou paraparau, nehenehe faʻaō mai roto. ʻAita e tāmoniraʻa teie ʻohipa. Reva anaʻe rā mātou, e riro e tāmonihia ai. Ā, tei reira nō ʻō nei nō tātou e rave, ʻaita e tāmoniraʻa. Ā? Māuruuru maitaʻi, Antoine, nō teie mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe e vauvau mai nei. ʻIa hiʻo tāua i roto i te hiʻoraʻa ātea, nō te reira ʻua riro teie i arataʻiraʻa i tā tātou feiā ʻāpī, i te pae nō te oraraʻa o te ea, tautururaʻa ia rātou, i mua atoʻa ra te mau ʻohipa fifi roa e tupu nei i tō tāua fenua, ʻua ʻite tāua, tē faʻaroʻo noa ra tāua, tē ʻite noa ra tō tāua mata, te mau ʻohipa e tupu nei i roto i tō tāua fenua, mau ʻohipa, mau ʻohipa nā parau tāua, mau ʻohipa anaʻe teie, e ʻere mea nehenehe, e ʻere mea au te tariʻa e faʻaroʻo, ʻāreʻa rā te mea e ravehia ra e ʻoe, nehenehe parau mea faʻahiahia roa. E, ʻua ʻite ʻoe, teie ʻohipa tāʻu e rave nei, ā, te mea ïa nā te Atua. Nā te Atua, te Atua anaʻe te nehenehe mea mai te mea ïa, ʻua ʻite tātou i te mea ïa, e ravehia mai te Atua, ā, ā. E rāveʻa teie, ʻimi ra vau i te tahi rāveʻa, ʻeiaha tā tātou mau taureʻareʻa uʻi ʻāpī nō te parau aroā e ʻōvere. Ā? ʻŌvere rātou, ʻua haʻumani rātou, e aha te ʻohipa tā rātou rave ʻōvere nei, haʻumani roa rātou i te ʻohipa ʻino. ʻAita paʻi rātou e haʻapaʻohia. Rātou te ʻohipa nei, tomo rātou i te fare o te taʻata, haere ʻia. ʻAita anaʻe ʻia rātou i te pereʻoʻo. Terā mau mea, ʻaita anaʻe pupu i te ʻaoʻao taero. ʻAita anaʻe haere taparahi te taʻata, taparahi te uʻi ʻāpī, tē vai ra hoʻi te taureʻareʻa haere nō ʻōna, nō te mea mea haere nō ʻōna, mea nehenehe tōna ʻahu, ʻaita hinaʻaro atoʻa te mau e taparahi iāna. Nō tōna ʻōna e mea nehenehe nō tōna ʻahu, ā, terā. Nō reira e parau atu iā rāua e nei te mea ïa. Rave mau i te ʻohipa nō te haʻapaʻo ia rātou, ā, ʻia iti mai, ʻia ʻore roa. ʻAita e ʻore. ʻAita e ʻore, e parau atu e faʻaʻite i te parau mau, ʻaita e ʻore. Mea ʻia iti mai rā. Mea te vāhi rahi teie mahana, te vāhi ʻoaʻoa tāʻu i ʻite ra teie mahana, ʻoaʻoa rahi roa. Tē rave rahi mai nā te tāpura ʻohipa. 14 matahiti teie mahana. Te matahiti 14. Mea, tē ʻite ra rā, pauroa te uʻi ʻāpī nō te parau aroā. ʻIa fārerei rātou. ʻIa haere atu rātou i terā vāhi, haere atu rātou i terā fare. ʻUa fārerei pauroa, ʻua hōroʻa i te rima. ʻUa aroha. Ā, hiʻo atu ai ia rātou, tō ʻUtumauroa, tō Bel Air, tō Waitū, tō Taʻapuna, tō Taʻapuna, tō Punavai. Fārerei rātou, terā mau feiā haere mai ra e haʻuti, ā, fārerei noa, haʻuti noa rātou, ʻua riro rā rātou i te mahana, e hoa, hoa rahi roa. Terā te vāhi i tāʻu tāpeʻa mai. Tāʻu e ʻoaʻoa ra i teie mahana. Māuruuru maitaʻi. Tē piri atu ra tā tāua taʻoʻaraʻa parau i te pae hopeʻa. Tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo hopeʻa roa nō ʻoe nō te pūʻohu mai tā tāua faʻanahoraʻa? E, tē vai ra hoʻi te manaʻo, terā ia manaʻo mātāmua tā ʻAiparau Tiʻaruʻe, mau tāʻatiraʻa e vai ra i rāpae. Hinaʻaro rātou e tomo i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i te ʻoire o Punaʻauia. Tāʻatiraʻa nō Punaʻauia tā parau ra, tei hea nō rāpae. Te ʻoire, tō roto i te ʻoire. Tāpaʻo nō te uʻi ʻāpī. Hinaʻaro rātou e tomo mai. Tē vai ra tā rātou mau uʻi ʻāpī. Parau peretiteni, ʻa tiʻa mai i niʻa. Haere mai fārerei iāʻu. Teie tōʻu nūmera niuniu. 87 vau ia. 24, 34, e 64. Niuniu mai ā, fārerei, tāua parau, nāʻu haʻiti, nāʻu tauturu atu iā ʻoutou. Nā ʻō mai, arataʻi mai te mau uʻi ʻāpī i roto i te faʻanahoraʻa. ʻIa iti atu tā tātou mau ʻohipa ʻino e tupu ra i roto i tō tātou aroā, i roto i tō tātou ʻoire. E ārai tātou nā mua, i pīhaʻi i tō tātou ʻutuāfare, haere tātou e ārai ʻutuāfare rāpae. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru Antoine nō teie mau manaʻo tā ʻoe i vauvau mai nei i roto hoʻi i te ʻōpuaraʻa tā ʻoutou e faʻanaho nei nō tā tātou uʻi ʻāpī, nō te tere atu i te fenua o Aotearoa i teie mau mahana mua tā tātou haere atu nei. E tere teie tō ʻoutou nō te faʻaūraʻa, fārereiraʻa i tō tātou mau taeaʻe tuahine e ora nei i Aotearoa nei, tē vai atoʻa ra i tō te fenua Fiti, Hamoa, Auteraria, pēnei Wallis Futuna atoʻa, Numea, tē ʻāmui mai i roto i te fārereiraʻa. Parau tāua, tae noa atu i te parau nō te tūʻaro, tē vai atoʻa ra teie autaeaʻeraʻa, teie tuiauraʻa e vai ra i roto ia tātou, te nūnaʻa māʻohi, nō te mea nūnaʻa māʻohi ānei tātou, tē ora nei tātou i roto i te ʻōtiʻa moana nō Pātitifā, te mea rā e nehenehe e parauhia e Antoine, tē arataʻi nei ʻoe i tā tātou feiā ʻāpī e toru pupu e haere nei, e piti pupu tāne, e hōʻē pupu vahine, tiʻaturi tātou i te mau nūmera, e mau nūmera faʻahiahia tē nehenehe e roaʻa mai i tō tātou uʻi ʻāpī nō te ʻoire nei. Tei muri Hiti FM ia ʻoutou i te tere tā ʻoutou e haere nei, nō te pāturu pāpūraʻa, ʻia manuia tā tātou mau feiā ʻāpī, ʻia haere mai te maitaʻi, e ʻia hoʻi mai mā te ʻoaʻoa. Antoine? E, parau mau, māuruuru roa te manaʻo tō ʻoe Hiti FM, tē ʻua tātara mai te ʻoe faʻanahoraʻa, ʻua hiti mau tāʻu parau atu iā ʻoe, ʻua hiti mau tā rātou parau taureʻareʻa uʻi ʻāpī nō te parau roa, e nehenehe paʻi nō te parau pupu rarahi ia. Terā tā rātou e ʻoaʻoa ra teie mahana te mau feiā faʻanaho ra i ʻō, tei parau roa mai iā ʻoe. E, nō reira e parau atu vau iā ʻoe ra, te taime, 14 matahiti te taime, tōʻu hōroʻa-noa-raʻa, tōʻu taime. Tōʻu taime, faʻaruʻe tōʻu oraraʻa, tōʻu oraraʻa pauroa. Nō te haʻapaʻo i tā mātou, te uʻi ʻāpī nō Punaʻauia, mai te monirē tāpati, mai te monirē tāpati. Nō reira, ʻia ʻoutou haʻapeʻapeʻa mai te huiraʻatira o Punaʻauia, ʻo Punaʻauia tātou tei mātou iā Rua Antoine, parau nā hōʻē taʻata, tei Antoine, ʻite pauroa te uʻi ʻāpī, ʻite pauroa te taʻata, tē tāvini ra tō tātou huiraʻatira. Tō tātou uʻi ʻāpī hoʻi ra. Tē tāvini noa ra, ʻaita e hinaʻaro ra ʻia fifi rātou. ʻImi noa ra mātou i te rāveʻa. Nā tō mātou i te, e te mau ʻohipa tā mātou, tāʻu e hōroʻa ra, ʻaita e tāmoniraʻa, mea hōroʻa noa i tōʻu taime. Nō te mea, nō mea, mea here roa nāʻu te uʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi Antoine, nā ʻō noa tāʻu pūʻohu i te manaʻo tō tāua ē, te ō teie tā te Atua e hōroʻa i roto iā ʻoe, i roto i tō ʻoe feruriraʻa, i roto i tō ʻoe māramarama, tō ʻoe ʻite, tō ʻoe ʻaravihi, te paʻari, te faʻanahoraʻa i te mau tāpura ʻohipa, te arataʻiraʻa tā tātou mau feiā ʻāpī, e tae noa atu i roto i tō parau nō te oraraʻa ʻoire, nō te mea, ʻo ʻoe tō tātou mono tāvana iva, i roto i tō tātou ʻoire, inaha, tē vai atoʻa ra tā ʻoe tufaʻa pāutuutu mai i tā tō tātou tāvana Simplicio i hōroʻa nā ʻoe, maoti rā te parau ia nō te Heponi, e ʻere ānei? E, parau nō te Heponi, nō reira, i oti atu te ʻohipa, tāpapa atu vau terā faʻanahoraʻa e tupu ra i te université, nō te parau ia nō te Heponi, ā? E ananahi atoʻa, haere ia, i fō e ʻimi atoʻa tātou i terā vāhi ia, ā? E ʻere terā fifi nō tātou noa, nō te ao atoʻa nei. Mai tātou rā, tāʻu rā e feruri ra mau feiā naʻinaʻi paʻi tātou. Ā? Fenua naʻinaʻi tātou, te fenua rarahi terā e, ʻaita e tāhaʻapaʻo mai ra ia tātou. I hō rātou e haʻapaʻo ia tātou. ʻAita nei pare mau tātou. Māuruuru maitaʻi, Antoine, māuruuru. Terā ia, hoa here mā, teie mai ia tā tātou faʻanahoraʻa, Hiti Manihini tā tātou i fāriʻi iho nei, tae noa atu tō tātou manihini atoʻa tei ʻāmui mai, maoti rā ia Antoine Rua. Māuruuru ā tō ʻoutou hōroʻaraʻa mai, tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i niʻa i tā tātou rātio Hiti FM, nā roto atoʻa i teie faʻanahoraʻa Facebook Live. I teie mau mahana mau tātou e fārerei i roto ā te tahi manihini ia nā tātou. E maitaʻi roa te roaraʻa nō teie mahana, pārahi ana, ʻia ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des